Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Эфирде «Чалахай иртеннең, Хакасия» программа. Аны апарча Наталья Табакова. 4 сентябрьде республикада хакас тілінің кӱні таныхталча. Хакасиядағы аймах учреждениелер чыылығ тоғазығлар иртіріп, тіл тилізін кӧзітчелер. Пу кирекке постың улуғ хозымын ит парча ідӧк пістің студияның аалҷызы, филология наукаларының докторы Алёна Николаевна Чугунникова. Изеннер, Алёна Николаевна. Изеннер. 4 сентябрь — хакас тілінің кӱні. Сірерге че ол хайдағ ӱлӱкӱн паза сірернің учреждениеде ол хайди таныхталча? Хакас тілі кӱні пістің институтха ол андағ ох танығлығ кӱн саналча. Ол кӱн піс прай ӧменең диктант пазарға чӧрчебіс. Пістің национальный библиотека ол хакас тілі кӱні таныхтал пастаанаң сығара андағ, ниме, иртірче, я. Пастағы, вот, сағысха кірче, хайди пастағызын піс прай ӧменең чӧргебіс, араласхабыс, уғаа, ниме, хынығ полған. Николай Георгиевич Доможаковтың «Ырах аалда» романының вот ол, ниме, ӱзӱк пасхан полғабыс. Анаң піске ол пасхан диктанттарны сыныхтирға киліскен, піс анда уғаа кӧп тоғынғабыс. Ну, анаң соонаң чуртаста аймах пасха алызығлар полып, пу пандемия тузында, ниме, уже онлайн пасхабыс. И пӱӱл піс ідӧк аралазарға сағынчабыс. Сірер че филология наукаларының докторы полчазар. Сірер че хакас тілін матлама пілчезер. Ноға-даңар че сірер пу хакас диктантын пазарға парғазар, хайдағ пӧгін сірернің алныңарда турған? Ну, иң не пастағызын мағаа уғаа хынығ пілдір парған. Хайди-да институтта ӱгренчеткенде пісті Виндигир Григорьевич Карпов удаа пастырҷаң полған диктантты. Ну, анда, ниме, хомай паспаҷаң полғам мин. Вот сағызымда халған минің халған диктанттарым, чахсы паалығлығ диктанттарым ам даа, ниме, хайраллалча. Но піс ам халғанҷы туста хайди-да, ниме, паспин сыххабыс. Компьютерліг кистінде тоғынып, и анаң, ниме, мағаа уғаа хынығ пілдірген позымның пілізімні сыныхтабызарға. Но сыныхтабысхабыс, хай пірее анда, ниме, алҷаастар, пір-ікі алҷаас тоғас парған. И вот анаң сағынчабыс, надо постың пілізін анаң андар алдыра тиліт одырарға, анда алҷаастар итпеске. Я, сірер, ниме, студенттерге лекциялар хығырчазар, я, ниме, аймах наука статьяларын пасчазар, ам анда посты школадағы чіли, ниме, сыныхтабызарға. Я, я, анзы вот хынығ пілдірген, вот, ниме, сағысха кирерге правилаларны, и орфография саринаң, пунктуация саринаң, вот, аннаңар мин сағынчам, полған на кізіге чарир иди, ниме, пазарға. Минің вот сағызымда халған, ол пастағы чыл пасчатханда, прай, ниме, чазын малып килгеннер анда кізілер, хакас кип-азағын кизіп ал, ниме, аймах пасха профессиялығ кізілер килгеннер, ниме, и полицияда тоғынчатхан анда пір чиит оол полған, ідӧк тіпче ол, мин хакас тілін піди тирең ӱгренмеем, но мағаа вот хынығ полған, аннаңар андағ кізілерні махтирға ла кирек. Сағынчам. А сірер че тілні, ниме, уғаа чахсы пілчезер, кем сірерні ӱгреткен пу кирекке, школада паза ибде? Ну, ибде, хайди тирге аны, ибде піс хакас ла тілінең, ниме, чоохтасчабыс, я, и ӧскем мин Асхыс Чоғархы аалда, Асхыс аймағында. Анда пістің 8 чыллығ школа полған, мин ӱгренчеткен туста. И, ниме, хакас тілі уроктары, ну, пасха предметтер, олар орыс тілінең апарылҷаңнар. Но удур-тӧдір школада даа, тастында даа, піс аал аразында даа хакас ла тілінең чоохтасчабыс, я, ӧӧнінде. Ну и хакас тілі ӱгретчілері минің, ниме, хайди-да алысчаң полған анда, 8 классха читіре ӱгренчеткенде. Лариса Константиновна Кызласова, Ахпашева ӱгреткен мині, Артём Самойлович Кызласов, пістің ХакНИАЛИ-да тоғынча, я, ол мині ӱгреткенӧк. Анаң 8 класс тоос полғанда, 10 классха мин Ағбанзар национальный гимназиязар килгем. Национальный гимназияда ӱгренчеткенде, хакас тілі ӱгретчізі Маргарита Романовна Чаптыкова, уғаа кӱстіг ӱгретчі. И хайди-да ол мині сизін салған. И, ниме, сочинениелер пасчатса, ниме, минің пасхан тоғыстарымны газетазар алдырызарға чӧп пирҷең полған, вот піди. Анаң ол мині кӧстеен, Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең институтынзар арса кірерзің, ниме, филология факультетінзер, хакас пӧлиинзер алдыра. Вот андағ чӧп, вот, пирген ол мағаа. Анаң мин, ниме, кіріп алғам институтсар, хакас пӧлиинзер, аны 92 чылда тоосхам. Ну, анаң тоғынғам, 2 чыл школада тоғынғам, позымның школамзар айланғам. И анда мағаа хакас тілі киліспин парған, минің специальность полған, дипломда специальность орыс тілі паза литература, хакас тілі паза литература. Ну, анаң орыс тілі апарғам школада. А пӱӱл пістің хазнада, я, ӱгретчі паза андағ кӱстігҷі чылы, ниме, орыс тілінің наставнигі, аны тіпчебіс, хакас тілінің ӱгретчізі, сірерге андағ кізі пол парған, ол сірерні, ниме, чоллабысхан, я, чуртаста. Ну, я, мында таныхтирға кирек паза институтта ӱгреткен ӱгретчілерні. Аны ундутпасха кирек. Пісті вот лекциялар хығырҷаң полған Венди Григорьевич Карпов, Лариса Ильинична Чебодаева. Вот оларның холында, ниме, мин ӱгренгем, Ольга Гавриловна Ултургашева методикадаң, хакас тілінің методиказын апарҷаң полған. Мин санапчам, кізінің чуртазында ӱгретчі ол мындағ улуғ хозым итче. Кізінің анаң андар алдыра хайди чолы парарын, я. И вот аннаңар мин оларны хаҷан даа сағыста тут чӧрчем. Олар мағаа вот піди кӱстіг ит пирген ӱчӱн. Ольга Гавриловна мині аспирантуразар кӱстеен, анаң мин школада тоғынчатханда ол мині хығырған, мин сағынчам, ол ізенген полар. Анаң Новосибирсктегі хазна университетінің аспирантуразынзар кіргем мин. Анда 3 чыл, 1 чыл стажировка полған, анаң 3 чыл очно аспирантурада ӱгренгем. Анда ідӧк мағаа уғаа чахсы ӱгретчілер тоғас парғаннар. Минің наука устағҷым, саблығ учёный ол Майя Ивановна Черемисина, Наталья Николаевна Широбокова, Людмила Алексеевна Шамина, Ираида Яковлевна Селютина, Наталья Борисовна Кошкарёва, анаң даа пасхалары. Прай минің ӱгретчілерім. Вот наукада вот чол асхан андағ ӱгретчілер. Ну, наукадаң мин сағынчам тирең, вот, айғас пастаам мин аспирантурада ӱгренчеткенде, ӱгреніп пастаам, хайди наукадаң айғазарға, хайди тоғынарға кирек, хайди статьялар пазарға кирек. Амды сірер филология наукаларының докторы полчазар, я, ол уғаа пӧзік чидік, ағаа читіп алар ӱчӱн че нинҷе кӧп кӱс паза тус хорат саларға киліскен? Ну, мында кӧп кӱс, кӧп тус тирге кирек, я. Пістің университетте 2012 чылда вот пу научный структура азыл парған. Аның устапча пістің устағҷы Тамара Герасимовна Боргоякова, Сойан-Алтай тюркология паза гуманитарный істезіглер институты. Ну, вот ол андағ кӧстегнең азылған ниме, анаң андар алдыра пістің, ну, специалисттерні тимнирге, я, вот, докторларны тимнирге. Вот. Минің андағ ниме полған, кафедразар парарға алай пу институтсар парарға, ниме. Вот, сағынғам хайди полыбызарға. Ну, вот анаң кізі хаҷан наукадаң айғас сыхса, пір чирде кізі тур полбинча, анаң андар алдыра хайдағ-да істезігліг тоғыстар апарарың килче, анаң андар алдыра сағынчазың, ол сағысты, ниме, тутчазың паста. Вот анаң мин ынабысхам ол институтсар. Анаң анда андағ тус пол парған, занятиелер асхынах арах, и, ниме, наукадаң айғазарға кӧп арах тус. И вот анаң, ниме, айғас сыххам, анаң андағ пӧгін турғыс салғабыс піс, доктор диссертациязын хайди даа пазарға. Ну, аны пазарға оой нимес, піди аны арачылирға, сығып аларға кӧп наука статьялары, пӧзік синніг мындағ научный журналларда тимнеп аларға кирек, и монография сығарып аларға кирек. Аннаңар андар алдыра чол андағ ла оой нимес. Диссертация тоғызы че хайди адалған, нимедеңер ол? Минің орыс тілінең диссертация тоғызым «Категории пространства в хакасском языке». Ол пістің пу, ну, пространство ол ибіркі чир-чайаан тирібістер, я. Вот тіл саринаң, хайдағ, ниме, чоох-чардыхтарынаң ол, ниме, пілдірілче, я. Хайдағ анда, ниме, предложениелер. Вот морфология, лексика, морфология, синтаксис саринаң, прай ол саринаң кӧріл парған. Ну, вот анаң ол диссертация арачылалған соонда минің, ниме, книга сых парған. Ол, ниме, мындағ книга «Категории пространства в хакасском языке». Ну, вот орыс тілінең мындағ книга. Пу диссертацияның нимезі, салтары. Мында пастағызын чоохтирға кирек пу чӧрім глаголларынаңар, я, вот піс, ниме, пас чӧрчебіс, чӱгӱрчебіс, я, чыл чӧрчебіс, вот анда мин ол глаголларны, минің мындағ улуғ пӧлік анда чарғам, орыс тілінең глаголы движения. Вот, чирҷе, тигірҷе, суғҷа. Вот оларны, ол глаголларны прай чарыбызарға кирек полған. Кӧзідімге алза, чирҷе піс пас парчабыс, чӱгӱрчебіс, чылчабыс. Вот ол кізі, я. А, ниме, узун хуртчы хайди полча. Вот минің, ниме, доктор диссертациязын научный консультант полған, ол саблығ учёный Анна Владимировна Дыбо. Ол мағаа уғаа хынығ сурығлар пирҷең полған. А таңах хайди полча? Вот хайди тирзер таңахты? Таңах одырча ба, алай турлаҷа ба? Вот андағ сурығлар. И вот анаң сағысха тӱсчезің, аны хайди аны кӧрерге. Кізі ікі азахта, вот, турча, вот, а таңахтың вроде ікі азах, а аның нимезі уже пасха. И вот андағ ниме сурығлар тоже сығыс килҷең, и анаң сағынчазың. Вот узун хуртаңар тізе, если вот кізі тоже чылча, но кізі чызынча, чызынахтапча, мӧктепче, я. А андағ, ниме, пресмыкающиеся, олар же, ниме, мӧктебинчелер, оларның тӧрееннең, от природы, олар чылчалар, сойлапчалар. Вот оларны прай-прай піди чарарға кирек полған, вот андағ. Ну и послелогтар, вот сірер тіпчезер алтында, азағында, вот пістің, я, аал пазы, аал азағы, вот. Анаң соонаң пу мындағ вертикальный сығарға глагол, тӱзерге, ӱстӱнзер, алтынзар алдыра. Пах пар глагол, я, пах парарға, вот ол ниме, сиденге, например, ниме, мӱн пасха тюрк тіллерінде мӱнерге, вот, значение, ниме, ӧӧр кӧдірілерге, пістің атха мӱнерге. Ну, вот андағ, ниме, глаголларды, послелогтарды кӧрзе, вот андағ. Анаң, ниме, синтаксис саринаң, вот андағ предложениелер тоже. Андар, пеер, хайди оларды чоохтап пирерге, ниме, падежтерді мин кӧргем, пространственный. Ол істезіглерні апарчатса, хакас тілінің пайы паза сілии кӧріт парча полар, я? Прай сых килче. Кізі пілбинчеткенде, вот, ниме, сӧстер, піс же сӧстіктердең тоғынчабыс, хоос произведениелердең, ниме, кӧзідімнер сығара пасчатса, анда хай пірее вот мындағ пілдістіг нимес сӧстер сых килче, анаң вот аны сағынчазың, о, тілдең сых пари пу сӧс. И вот анаң, ниме, Николай Георгиевич Доможаковтың «Ырах аалда» романы, мин ирткен нимеде, чылда статья пасхам аның материалынаң, ниме, чіп. Аның тілі саңай пасха. Вот даже предложениелері, структуразы саринаң ол саңай, мин аны идӧк пасхам, что ол анзынаң пасхалалча аның тілі. Амда анда істесчең ниме уғаа кӧп. Пӱӱнгі кӱнде че сірер нинҷе наука статьязының авторы полчазар? 100 азыра. 100 азыра. 130, 140, вот ол синде. Монография, паза пістің мындағ коллективный монография сыххан ирткен чылда, пу Москвада, МГУ-да, ниме, олар айланғаннар, аралазарзар ба андағ, ниме, коллективный монографияда. Вот піс сынабысхабыс, Мария Дмитриевнаның мында тоже, ниме, статьязы пар, минің статьям, ниме, ну, мында минің синтаксиске чарынылған. Вот, мындағ монография. Ӱгредіг пособиелері пістің сыхча, я, ӱгредіг пособиелерінің тоже студенттер ӧткін, ниме, занятиелерде, ниме, тоғынчалар. Ну, вот, піс пасчабыс орыс тілінең. Орыс тілінең, ниме, хакас тілінең пазарға чарирох, но вот хайди-да тус читпин парча, андағ план толдырып. А мында сірер наука статьяларын орыс тілінең пасчазар, пасха чоннар хығырып, пістің сурығларны, ниме, пілзіннер паза кӧзідімге алзыннар хайдағ-да нимелерні, я, тіп, я. Я, тиңнестіріг материалларын пасха даа тюрк тілліг чон олар, ниме, постарының тіллерінең пасчалар, и піс анаң олардың материалларынаң ідӧк тузаланчабыс, и тиңнестіріглер апарчабыс пу пістің пу Ӱстӱнзархы Сибирьдегі, я, алтайлардың, тувалардың, шорлардың, вот, ниме, тиңнестірерге удаа киліс парча, и тӧӧй сарилерін тапчабыс, пасха сарилері сых килче, ниме, андағ чағын даа тіллер полза, пасха сарин кӧр салзаң, уғаа хынығ пілдірче. Сірер че пу істезіглер тузында, я, тілнің пайын сілиин кӧзітчезер, ол даа наука статьялары пос тілінең пазылған полза, андағ ох пай поларҷыхтар. Сағыс пар ба, мынаңар хайди-да посха даа, алай республика чуртағҷыларына андағ ис-пай халғас саларға? Сағыс пар, мин аны хаҷанох, минің андағ хай пірее статьялар пар, но оларны читіре итіп, ниме, сығарарға кирек. Іди, ниме, андағ ниме чоғыл, чтоб хакас тілінең паспасха чізе. Пазарға кирек, мин андағ сағыс тутчам пазарға. Сағамғы туста че хайдағ тоғыс ит парчазар, пілчебіс, сірер, ниме, грант толдырыбысхазар, алай толдыр парирзар ба, аны чоохтап пиріңер. Ну, пу чыл піс грант тут полғабыс. Мин ол, ниме, проекттің устағҷызы полчам, минің хада ӱс кізі, ол хакас кафедразының доценті Наталья Николаевна Таскаракова, пістің институттың улуғ наука тоғынҷызы Карина Александровна Покоякова, паза пістің пір студент. Ну, вот ол, ниме, хоостыра, хайди ол проектті пирер, устағ хоостыра, я, вот анда студент поларға кирек полған, аннаңар піс студент алғабыс. Ну, ол проекттің ады адалча орыс тілінең «Хакасские пословицы, поговорки, язык и поэтика». Пістің хакас тілінің сӧспектері, ниме, ну, хакас тілі сӧспектерге уғаа пай тіл, я. Хайди-да піс тілде асхынах тузаланчабыс, а піди кӧрзең, хайдағ, ниме, сіліг, хайдағ тирең сағыстығ сӧспектер пістің хакас тілінде. Пістің хакас тілінің сӧспектерін ӧӧнінде фольклористтер істесчелер, а піс тіл саринаң кӧрерге тіп андағ проект пиргебіс. Ну, вот, ниме, ут полғабыс, ам пӱӱл піс анаң тоғын парчабыс, істезіг тоғызы парча, научный литература хығырчабыс, материал чыыпчабыс пӱӱнгі кӱнге. Вот минің андағ сағыс полған, ниме, пістің вот орыс тілінде пословицы и поговорки, а пістің хакас тілінде сӧспектер. Пірее чирде сиспектер. Ну, сиспектер ол таптырғастар, загадки, сизерге сӧстең сығара, я. Аннаңар алтайлардың, Надежда Романовна Айнаткинова, ниме, учёный, филология наукаларының докторы, вот ол тема же алтайлардың сӧспектерін ол істескен, улуғ тоғыс пас салған. Аның тоғызын хығырза, ол алтай тілінің поговоркаларды ухаан сӧстер тіп адапча. А мин сағынчам, ноға чарабас пістің хакас тілінде тоже оларны піс чарыбызарға. И ниме, поговоркалар, олар мындағ, хайди орыс тілінең тіпчелер. Ну, и сӧспектер, я, вот олардың мындағ ӱгредіглік сари пар. Вот кӧзідімге алза, улуғны улуғла, кічігні кістетпе. А, ниме, ухаан сӧстер тирбістер, я, поговоркалар, анда мындағ намёк полча, мындағ, ну, ӱгредіг пар, но, ниме, кӧні чоохтабинча. Кӧзідімге алза, хуруғ тіл, хоңалтых ӧӧтік. Вот, ниме, пістің тӧрт мындағ чыынды, вот, піди поэтапно сыххан, я. И 2021 чылда ХакНИАЛИ-ның фольклор секторының тоғынҷылары сығар салғаннар сборник. Чыынды, анда олар чарылчалар, вот, сӧспектер, хыйға сӧс тіп адалча, анаң чарылча сӧспектер, афоризмнер и таптырғастар. Анаң аны піди мин, ниме, материал чыыпчатханда кӧргем, вот хайда афоризмнер, хайда сӧспектер, піди, и мында ол сӧспек, и тігде ол сӧспек. А вот анаң сағынчам, а хайди оларны хайди-да пасхалирға кирек, и хайди-да чарирға. Вот андағ сағыс минің тӧреп килген, и вот піс ам аны кӱстенчебіс, ниме, хайди-да кӧрібізерге, піске статьялар сығарыбызарға кирек, конференцияларда араласып, ну вот, уғаа кӧп книга хығырып, сағысха тӱсчем, вот андағ нимелерді кӧрібізерге. Анда и Карина Александровна пістің анда тоже материал тимнепче. Зооморфизм тіп хайди-да ол аны адапча статьязын, анда вот аңнар, хустардаң вот ол сӧспектерні тоже чарып кӧр саларға кирек. Алена Николаевна, алғыс ползын пісер килерге че ӧнетін тус тапхан ӱчӱн. Піс сірерні ӱгредіг чылы пасталыбысханнаң алғыстапчабыс паза хакас тілі кӱнінең. Пістің тілібіс ӧңненіп ле одырзын. Анымҷохтар. Алғыс, анымҷохтар. В некотором царстве, в нашем государстве жили-были добрые молодцы. Двое толковых, а двое так себе. Времена тогда тихие были, скорости небольшие, а ДТП незначительные. Пересели люди в кареты самодвижущиеся. Кто посмекалистей, сообразили, что и на задних сиденьях пристёгиваться надо. Ну, а кто не смекнул? Призадумались тут добрые молодцы и решили пристёгиваться. Так вот, половины трагедии могло и не быть, если бы все были пристёгнуты. И это не сказка. Так, сейчас прямо, потом налево. Отвлекаешься за рулём. Вот, вот смотрите. Вот сюда. Считай, что тебя нет. Переключи внимание на дорогу.